kembali lagi di Mugiwara Lovers dengan aku Rorono Arara dan aku Nefertari Cima. Nah, di video kita kali ini kita bakal unboxing lagi tentunya. Nah, karakternya siapa sih? Karakter yang sebenarnya udah sering kita unboxing. Kedua karakter ini udah sering. Oh iya sih nggak sering, yang satunya belum nggak begitu sering, tapi yang sering. Ya sering ya, pokoknya pernah kita Pernah. unboxing. Nah, kenapa kita unboxing dua langsung? Karena lagi hype-hypenya nih mereka berdua. Iya, dan apalagi mereka berdua nih lagi baru bertemu di chapter terbaru. Baru. Makanya kalian Jadi mau baca dong. baru ketemu nih di manga, baru ketemu lagi setelah sekian lama tidak berjumpa. Sekian chapter loh. Nah, terakhir kali mereka bareng itu waktu di awal Dressrosa. Habis itu mereka bertugas dan terpisah karena tugas mereka yang Tugas kapten. tugas dari kapten, mandat kapten. Nah, karakter ini adalah musuh-musuh tapi cinta aja. Iya. Sayang. Jadi salah satu kru SHP yang sering berantem. Ini menurutnya sebenarnya kalian yang udah nonton One Piece ini nggak perlu Udah tebak-tebakan punya lagi. kayak Karena udah kalian udah di luar kepala pasti udah tahu ini siapa. Nah, daripada kita tebak-tebakan, daripada kita ngerjain kalian, mending kalian klik tombol subscribe dulu dan klik tombol like-nya ya. Baru kita Chan. ayo kita ditungguin tuh tombolnya. Langsung aja kita keluarin, ini dia. Ceng jeng jreng. Aku dapat yang Satu spesial. yudra, tiga. Dadah. Kapan dong? Oh, oke. Saling bilang tatapan. Nggak tahu tatapan. Nah, ini tuh ini terbaru yang baru kita unboxing kali ini, yaitu NV Grandista. Nah, Grandista ini dari Bandai Spirit. Bukan ini tulisannya dari Presto, tapi ini aslinya tuh dari Bandai Spirit. Nah, ini dia foto depannya sih zoom gitu ya. Ini foto yang baru ini zoom gitu. Terus di sampingnya dia close apa? Ada yang full body. Full body gitu. Terus belakangnya semi close up gitu, kayak bust up gitu ya. Iya. Nah, terus yang kali ini karakter yang kali ini aku juga nggak tahu kenapa si yang Zoro ini kotaknya lebih gede daripada yang Sanji. Sedikit doang. Sedikit doang sih lebih gedenya. Cuma kita langsung belum tahu apakah di dalam itu berbeda banget ukurannya atau enggak. Jadi kita tebak-tebakan, ini langsung unboxing. Nah, udah keluar tebakan aku nih ya, tebakan aku. Tebakan aku kalau misalnya ukurannya sama aja. Yang gede. Wow, Gede ya. gede banget. Gede banget. Dulu apa lagi? Aduh. Mereka itu dari awal ya. Sebenarnya awal mereka bertengkar itu kalau nggak salah gara-gara Nami gak sih? Ya aku kurang lupa, kurang inget sih gimana. Tapi seingat aku tuh kalau nggak salah kan Nami. Ya Nami emang awal dari permusuhan emang Nami. Dan mereka berdua itu sebenarnya prinsipalnya mereka yang berbeda kalau menurut aku ya. Karena Sanji itu dia sangat menghargai wanita. Sedangkan kalau Zoro bukannya nggak menghargai wanita, tapi dia tuh lebih mengambil paham bahwa wanita itu Punya satu pencitraan. ya derajat yang sama laki-laki. Karena kisah masa lalu mereka tuh berbeda ya. Kalau Zoro dia pernah kehilangan temannya, maksudnya. Nah dia itu punya teman di masa lalu dia, si Trina ini. Trina ini sangat struggle di dunia dia karena dia sebagai seorang pendekar pedang, tapi dia dibedain gitu loh karena dia perempuan. Ya itu prinsip hidup mereka berdua itu udah berbeda, jadi nggak heran sih mereka sering banget berantem. Zoro itu sering banget ngeledek Sanji yang sangat amat lebay terhadap wanita. Nah, ini punya aku udah selesai duluan dan emang partnya itu lebih sedikit daripada yang punya Sarah Zoro. Dan dia tuh yang uniknya tadi aku lihat, aku kira ini kayak mur gitu, ternyata salah. Kalau misalnya kalian tadi tidak jatuh, tidak saat ini adalah logo. Ini part kecil, tapi kalau kalian jual lagi, ini sekarang berkurang 50.000 100.000, tau nggak? Makanya hati-hati kalau misalnya punya figure, part kecil itu lebih baik kayak kalian taruh di tempat yang aman.
lihat udah apa aja dan gede banget botol ini. Ini mana kakaknya? Tapi bener ya, yang ini dia serinya kecil banget. Jadi kalau misalnya kalian pajang di meja tuh nggak makan sempat. Keren banget ini berdua. Kalau bisa disajiin apa lagi? Gue kayak buka buku Indomie gitu loh. Oke. Ayo Bu. Oh ya. Yeay, udah selesai Terakhir, maaf ya tadi agak kesalahan, emang beberapa part dari ini berdua tuh agak susah, terutama yang kelima ini. Karena si Zoro ini dia masukin pedangnya itu dilibet-libetin gitu. Jadi kan emang aslinya dia tuh kalau bawa pedang diselipin selendang ya. Nah instalasi si pedang itu agak susah ketika dipasang, tapi worth it lah ya dia deh hasilnya. ini kalau menurut aku adalah unboxing Zoro terkeren, paling keren yang pernah kita unboxing di Warung. Overall ini dia keren banget dari semuanya. Bajunya oh my god. Dari baju, pedangnya juga sedetail itu, keren itu nggak bohong. Iya, jadi kalau misalnya India sama dia, kalau misalnya dibandingin ya kalau menurut aku untuk serial Grandista ini lebih wow sih, ini wow banget coy. Karena si Sanji sebenarnya bukan kayak ini yang terbaik dia. Iya benar, bukan Bukan kostum ini yang dia yang terbaik. Waktu di Walkek ya. Kalau menurut aku yang di Walkek keren juga. Terus yang waktu dia pakai apa namanya dermas itu juga keren Itu juga. juga. Jadi kalau menurut aku kayak baju yang kayak gitu itu udah biasa, dan sebelum time skip juga kan dia selalu pakai baju rapi, terus selanjutnya dia pakai baju rapi udah gak aneh gitu. Tapi kalau dia cool banget. Ya ini pakaian after time skip yang keren. Nah, walaupun mereka ini selalu berantem, ketika bertemu nih pasti deh berantem. Apapun itu masalahnya pasti berantem. Dari Bonti, dari Nggak, Iqbal itu terlalu menurut gue terlalu kompleks. Karena dia ngomong atau lewat aja tuh udah makin banyak berantem. waktu datang awal, waktu Zoro yang pertama kali datang, Iya. diributin terus sama Zoro. Itu yang masih mereka itu kocak deh. Tapi ada satu hal yang sangat so sweet di antara mereka berdua. Iya, jadi kalau menurut aku benci-benci tapi cinta Iya. ya. Tapi sayang. Nah, ceritain lah. Jadi waktu April birthday ini mereka berdua tuh ada momen-momen yang benar-benar so cute banget. Nah waktu itu ketika Luffy benar-benar lagi sekarat habis ngalahin si Zombie Oz. Nah tanpa diduga salah satu si Chibukai yang buat si Kuma itu datang dan ngomong bahwa dia bakal ngambil kepalanya Luffy. Langsung lah waktu itu orang-orang lain pada pingsan ya Cina ya, karena habis kena salah satu serangan si Kuma yaitu shockwave. Jadi semuanya kayak bom gitu terus pada jatuh. Cuma 2 orang kuat yang tersisa yang masih sadar, yaitu Zoro dan Sanji. Sanji pun itu beneran hebat. Nah yang pertama kali bangun itu adalah Zoro berkata kepada si Kuma, aku tahu bahwa aku tidak bisa bertarung sekarang denganmu. Tapi apabila kamu mau mengambil kepala dia, setidaknya kau bisa menggantikannya kepalaku. Walaupun aku tidak seberharga dia, tapi kepala seorang calon pendekar yang kuat itu sudah setidaknya itu setara gitu, sebanding. Gila, dia berdiri di depan ngalangin si Kuma untuk mendapatkan Luffy. Tapi waktu itu dia masih berdiri tegar dan maksudnya dia dalam keadaan yang sangat kuat sih menurut aku. Dia masih tiba-tiba dengan gemetaran Sanji datang. itu gemetaran hebat dalam keadaan dia nggak kuat untuk berdiri aja tuh dia udah nggak kuat. Sanji langsung berdiri itu kan nyamperin si Zoro terus dia ngomong kayak gini, bodoh, bagaimana dengan mimpi-mimpimu? Iya. Terus habis itu aku adalah anggota bajak laut Mugiwara yang akan paling banyak membuat kerusuhan. Ya. Bener, buat kerusuhan Bener banget. Nah, jadi di luar mereka saling berantem, tapi mereka itu sebenarnya saling berdukung ya. Saling mendukung pilihan sama lain, sebenarnya juga saling care satu sama lain, meskipun emang itu nggak kelihatan nyaman banget. Jadi ibarat kata kayak kakak ade lah, kayak gue sama dia kalau misalnya berantem. Cuman di on scene aja kita kelihatan akur. Ya gitu, tapi sebenarnya apapun yang terjadi mereka tuh udah kayak keluarga sendiri. Jadi sebenarnya ya berantem itu cuma gini jadi buat orang kita.
Nah, yang terakhir kita mau ngasih tahu nih, kalau Lini Grandista ini adalah lini yang sebenarnya selain baru, dia itu banyak banget keunggulannya. Kan satu, ukurannya besar ya si action figurnya, terus standingnya kecil, Jadi sama apa lagi Ci? Nah terus untuk detail dari bajunya juga ternyata baju yang after time skip otomatis jauh lebih keren kan daripada yang sebelum time skip. Terus dia juga detail dari segi tulisannya, terus dari segi warnanya juga oke banget. Tapi terutama yang jauh ini coba lihat detail pedangnya, detail selendangnya, terus sampai si Sanji ini yang detail Pokoknya detail lokal itu ada. Nah yang menarik juga yang Zoro ini detail apa sayatan pedangnya bukan-bukannya itu juga masih ada terlihat jelas. Jadi kalau menurut aku untuk harga yang sebenarnya nggak begitu mahal, dia tuh udah worth it banget. Dan ini cocok buat kalian yang suka koleksi action figure yang agak gede ya. Soalnya kalau misalnya beberapa orang kan suka action figure yang kecil bisa buat taruh di meja. Tapi buat kalian yang suka koleksi buat ditaruh di etalase, ini salah satu yang paling banget. ini tapi walaupun ditaruh meja, dia walaupun besar tapi nggak ganggu karena standnya kecil. Jadi ya semana kalian sukanya. Jadi ini tuh worth it banget. Nah selanjutnya untuk harga Kisaran 300 sampai 350. Jadi emang ini lebih mahal daripada action figure yang biasa kita unboxing yang biasanya kan 250 sampai 300. Tapi untuk ukuran yang sebesar ini dan untuk kita sebagus ini menurut aku ini hal yang worth it. Dan ini Wajar banget. murah. Itu mana kalau misalnya kalian nyari untuk dari merek-merek yang lain atau dari lini yang lain itu kadang kalian nggak bisa dapetin yang harga semurah ini dengan detail yang sebagus ini. Untuk beli di mana? Kalian bisa beli di online store dan offline store. Oke. Bisa juga kalian gabung komunitas untuk bisa dapat link-link yang lebih worth it di mana. Bisa dapat yang murah, lebih cakep, atau bahkan pre-love yang worth it. Nah, mungkin lagi video kita kali ini. Makasih udah nonton. Jangan lupa untuk klik tombol subscribe ya dan ikutin kita di Instagram biar kalian dapat momen-momen dan fakta-fakta menarik dari One Piece yaitu di @mugiwara_lovers. Jangan lupa subscribe dan klik tombol like-nya. Terima kasih sudah menyaksikan. Sampai jumpa di video selanjutnya. Sayonara.